Ытыктабыллаах Таатта улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Былатыан Ойуунскай аатынан Таатта народнай театра тэриллибитэ 60 сылын көрсө. Бастакы режиссер, Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Верховнай Совет депутата Ирина Максимова төрөөбүтэ 100 сылын көрсө ахсынньы 11 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Ньургуһун кэхтибэт уобараһа иккис республикатааҕы норуот театрын артыыскаларын икки ардыгар ыытыллар күрэскэ кэлин сылдьын сэҥээрин киирии билиэт икки мөһөөх солкуобай Ахсынньы 12 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Россияҕа театр сылынан Николай Васильевич Гоголь «Ревизор» комедиятын сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Туруорааччы режиссер Валентина Бурнашова, сүрүн оруолларга Гаврил Кычкин, Ольга Тарабукина, Уйусхан Степанов, Федор Павлов, Анна Варламова уонна.